Feijoada rapái toiko la tepynone. Jaipurúta kure ñarõ koli ruguái costillita ha ko ipykue. Péa ñambopupúta kóa ko ñande feijão rykuerépe. Embopupu la nde feijão media hora ha pe hykueremínte repoíta ko'ápe. Laurel rogue ha páprica ahumada péa ndegustáramo nde. Topupu 30 a 40 minuto. Upe aja ñambochyryrýta la ñande bacon ha kóa ko asunto vaikue tuja hérava calabresa. Jaipiro la asunto nunga la calabresa. Péa ñambo'íta péicha pererĩ. Ñambochyryrýta oñondive la ñande bacon ha la calabresa ko che olla vaikue tujápe. Tochyryry ajo ha cebolla avei. Ochyryry porã rire japoíta la ñande kure ñarõ guyryrykuéra hi'ári. Ehendumína la hyakuãsy lája che korreli. Eñatendéke che áma, ko ipahápe japoíta hi'ári la ñande feijão precocido. Japoive y hyepýpe ha jaheja topupu. Nde rasóre og̃uahẽma katu che suegra pe lo menos ohetũ la feijoada apo. La feijoada ha g̃uaig̃ui nikatúi voi je'u ñemi. La feijoada hyakuã guasu ha la g̃uaig̃ui katu ombombe'useterei. Amomba'apóta chupe ko'ápe toñetranquilisa. Heta aha astudia lo mitã ha atopami mba'éichapa la covid héra Paraguáipe. Tajao o tajao héra guaranípe lo mitã. Péa peteĩ planta de la familia de los coles pero ha'e ndahi'ái. Péa ñambo'íta pererĩ'i asy ha ñambochyryrýta péa ajo ha cebolla ndive. Sapy'aitemínte rembochyryry va'erã. Péicha topyta ndéve lope'i. Péa ja'úta arroz morotĩ ha farofa ndive. Pimienta'imi hi'ári ha lístoma. Kóa ohapýta escape punta osẽnguévo lope'i. Ha'éma ndéve, hendy ha ogue he'i luciérnaga ojelectrocutáramo. Ñandu maleta suegra reviro'óicha hu'ũmba kóva. Nambre, ñamondo katu tyegua'ápe. Por Dios santo María Typói la helaje ko kure revi. No hay caso che korreli, iputa viteca.